Grænukorn er frumulíffæri sem má finna í frumum plantna og þörunga og í grænukornunum er efni sem heitir blaðgræna sem sér ljóstillífun. En ljóstillífun það ferli þegar að plöntur og þörungar búa til sykur sem er þá fæðan þeirra með orku frá sólinni, búa til úr vatni og koltvísýringi. En þannig eru plöntur frumbjarga, þar að segja þær búa til sína eigin fæðu sjálfar, þurfa ekki að borða aðrar lífverur eins og við sem erum ófrumbjarga. En það eru grænukornin og efnin í grænukornunum, blaðgrænan, sem gerir þeim kleift að gera þetta.